Чечексен ӗмӗрӗ кӗске, вӗсене туянсан кӗсье ҫӳхе. Эппин, пайта сахал кӳрекен парне парас йӗркерен пӑрӑнмалла, тесе шутлаҫҫӗ халь нумай шкулта. Упраннӑ тенкӗне вара пархатарлӑх ӗҫе яма сӗнеҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Лапсарти пуҫламӑш шкулта та ҫапла тума шутлаҫҫӗ. Шкул сакки ҫине ларса курман ачасен ӳкерчӗкӗсем пекех илемлӗ те ҫутӑ, тӗрлӗ тӗслӗн ялтӑракан пурнӑҫ пурне те пиллемен. Кӑкӑр туллин сывлама пултарайманнисем те, ал-урине тӗрӗс-тӗкел хускатайманнисем те пур. Чӗрӗ-сывӑ ҫӳрекенсемпе тан шкул хапхинчен утса кӗрейменнисене, алла кӗнеке тытса курма пӳрменнисене 2014 ҫулта чирлесе вилнӗ Аня Чижова ячӗпе хисепленекен ыр кӑмӑллӑх фончӗ куҫран вӗҫертмест. Унсӑр пуҫне асап тӳсекен ачасене пулӑшмалли тӗрлӗ меслет шырать. Пирӗн шкулта 334 ача. Кашни ача ҫӗршер тенкӗ чечек ҫыххи ҫине ярас пулсассӑн та ҫак укҫана кашни шкул пирӗн республикӑра хурсассӑн питӗ пысӑк укҫа пулӗччӗ. Мӗн чухлӗ ача ҫак укҫапа пулӑшу илме пултарӗччӗ. Ҫавӑнпа та ҫак акцине хутшӑннӑшӑн ашшӗ-амӑшсене, вӗрентекенсене, ачасене пысӑк тав. Эпӗ вӗсемпе мухтанатӑп. Пӗлтӗр йӑлана кӗртнӗ пархатарлӑ йӗркене Шупашкарти тӑхӑр шкул йышӑннӑ. 14 класс тӳпипе 174 пин тенкӗ укҫа пухнӑ. Ҫак нухратпа вара тӗрлӗ амакпа аптӑракан сакӑр ачана пулӑшма май килнӗ. Эмел, тумтир, ӗҫме-ҫиме туянаҫҫӗ. Кашни пусне тенкине кама уйӑрса панине пӗлме фонд сайтне кӗрсе вулама пулать. Ҫавӑнпа та вӗрентекенсем те, пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа каякансен ашшӗ-амӑшӗ те иккӗленмесӗр мимене хутшӑнаҫҫӗ. Пире шутсӑр килӗшрӗ. Ҫавах илсессӗн нумай чечексем вӗсем шӑнса тӑкаҫҫӗ. Кунта хоть ачасене пулӑшатпӑр. Пире шутсӑр килӗшрӗ ку акци. Пурте, пурте пирӗн пӗрремӗш раз капӑр классене. И пире шутсӑр килӗшрӗ. Ман класра 32 ача, 32 чечек ҫыххи. Питӗ хитре, паллах. Хитре, уяв. Уй, анчах та ҫак чечексем нумай савӑнтарса лармаҫҫӗ. Вӗсем часах шанса лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа ашшӗ-амӑшӗсем каланӑ шухӑшпа эпӗ кӑмӑлтанах килӗшрӗм, савӑнтӑм та. Ҫак чечек ҫыххисем илес, илсе пӗтерес укҫана чирлӗ ачасене сыватсан аванрах мар-ши тесе шутларӑм. Хисеппе юратӑва чечексен шучӗпе виҫмеҫҫӗ. Ачаран ырӑ тума хӑнӑхтаракан вӗрентекен те пархатарсӑр юлмасть. Пин-пин чечек вырӑнне ун тӗслӗхӗпе ҫунатланнӑ пин-пин таса чӗреллӗ ҫын ӳсмелле. Вӗсен ҫитӗнӗвӗсем вара шанмаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Бахтияр Велиев.